Muslim community sa Naga City nagaandam na para sa selebrasyon kan Idil Adha o Feast of Sacrifice sa aga. Doli Bicol nagpagirumduman sa mga employer dapit sa mararesibi kan mga empleyadong malaog sa aldaw na deklaradong regular holiday. Uyan report ni Chris Novello. An Idil Adha ang saro sa duwang importanteng holiday sa kalendaryo kan mga kapuso niya tong Muslim. Ang saro iyo an Idil Fitir na minarkahan ang pagtatapos kan banal na bulan ng pag-ayunog kan Ramadan. Arog kan Idil Fitir sa pinakaenot na aldaw, pigigibo ang communal prayer kasabay kan pagsirang kan aldaw. Kasabay man kan selebrasyon ang pagbuno nin mga hayop, nakakakanon kan sa indang pamilya matangan ni Badigdi, piktataos sa mga nagtitios asin nangangaipo. Kaya an kanding asin baka na ini, iyo ang masirbing alay kan Muslim community sa Naga City para sa mangyayaring Feast of Sacrifice sa aga pagkatapos kan sa indang pagpapangadji. Ito ang pag-sacrifice ni Propeta Ibrahim doon sa kanyang anak na si Ismail, na instead na siya ang isa-sacrifice, pinalitan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng hayop. Ipapanoman subot ang karne kaini sa mga tius na pamilya sa barangay. Para maramdaman ng mga kapatid natin na mahirap, na kahit papano mayroon nakuha silang kabahagi. Ninhuli kaini, nakaandam naman ng mga otoridad sa ipapautob na seguridad sa banal na aldaw kan mga Muslim. Sa tuya pong mga kapulisan, perming nakaantabay. In fact, in accordance with the directive of our Chief PNP na dapat ang sa tuya pong visibility, ang sa tuya pong presence sa mga public places especially. Hulot na deklaradong regular holiday sa aga basado sa Proclamation No. 258 kan Palasyo Malacañang kung kaya nagpagirumdum ang dole sa mga responsibilidad kan employer sa indang mga empleyadong malaog sa aga. Kung halimbawa, 400 yung daily wage niya, kung papasok siya bukas, that would be 800 pesos. Pero kung hindi naman siya papasok dahil nga holiday, still makaka-receive siya ng kanyang 100% na wage. Kay Baan si Gerald Gandia, Chris Novello, Balitang Bicolandia.